Nos tin for di 10 10, nos ta parti di Hulanda, no? I tur hende ta duna un nòmber, munisipio, munisipio spesial, munisipio partikular, tur e tipo di nòmbernan ei, pero gewoon Hulanda na e momento aki a apoderá di Boneiru i ta bai selebrá esei en grande ora ku tin elekshon otro aña na mart i na aprel ta bai seye ku un gobièrnu nobo i kisas ku un akuerdo di gobernashon totalmente nobo. I den e kuadro ei nos por mira e bishita di e señora sekretario di estado ku ta bin Boneiru pa bin ser rekonosí i e señor ei ta bisa ya mi ta bin ser rekonosí mi no sa mashá i ya kiko nos por spera di un bishita asina. Anto den e kuadro ei mi a skibi e artíkulo ei un tiki krítiko pa motibu ku nos no tin mashá kos di bisa loke ta pasa den nos riba nos isla i mi a bisa tambe ku ya mi pregunta ta ku e bonerianonan tin kas ainda, ku Boneiru ta kas di bonerianonan. Esei ta e parti ku ta bai ku aki na aprel otro aña nos lo tin ku bai selebrá ku nos hür di kas a kaba. Pasobra bo ta papia kiran ku poko poko e boneriano no ta na kas di e bonerianonan mas Hulanda ta tumando over, lugánan ta wòrdu tumá over pa Hulanda. Kiko e pueblo tin ku hasi ora, Arthur? E pueblo tin ku bai serka su representantenan. E promé stap ta di yama su representantenan i bisa nan: "Tende, e kos aki no por sigui", pasobra e pueblo a pone e nuebe miembronan den Konseho Insular i e Konseho Insular a skohe e tres diputadonan ku tin. Pues e pueblo, si pueblo ta haña ku e kosnan no ta bon, pueblo tin ku bai serka su representantenan. I e problema ku ta bai surgi ku e representantenan ta ku tin dos partido ku ta den koalishon, ku ta MPB i UPB, un ke ta mas den Hulanda, un ke ta kompleto den Hulanda. Pues esei ta bai bira algu ku si pueblo ta di akuerdo ku ta bira parti di Hulanda, aunke ku Hulanda ta apoderá di tur kos, ku nan ta sigui riba e rumbo ei ku MPB i ku UPB.